O, siyempre, nanu pa mu, mga kawaw, for today's video, maglutu tamung bulaklak kalabasa. Uling datang la retang adwa tang tropang batmenalbe basketball. At keni, siyempre, kabit tane kening palanggana para luglug tane. Fresh na fresh yan, mga kawaw, akakit yu naman. Medyu lana na la reng adwa, uling nandin la pang abak mekwa den. At ngeni, siyempre, fast forward tayang bagya, uling mangili na ku sibuyas keni. Shoutout nga pala kareng adwa tang bisita, kang John Russell Salsar, ampo pang kang Jason Velasquez. Keni anggang mangaplas ku mata, okay mu, basta pakabsi da kayu mu. Shoutout mu rin pala kareng tropa tamung KLK Ken, kang Mark Ian Salazar, ampo pa kang Kevin Salazar. Shoutout mu naman pala ketang tropa tamu ketang court. E ke baru lagyu, Nognog, shoutout keka. Ngeni gigilian ku ne pin kekatang sibuyas, sing gagamitan tang tagnan ken. Pinggan, akakit yu naman. Tapos dening bawang, dikdikan ta la reni, siyempre. Tapos e tana pangilian. Mas manyaman palang lutu kanini, mga kawaw. Nung e mu e dinan bulug, basta dikdikan me ang bawang. Bakanta lasa mu talaga itang bulaklak kalabasa. Nung kasing dinan meng pamulug, alus alasa mu namu itang pamulug. O, keni, shoutout pala, baka naman, saba mackerel. At keni, fast forward taya, mangabit tana pang kawali. Siyempre, dinan tayang taba. E tana managisa yan nung alang taba. O, panayan taya mu medyu mikapari, bakanta agad yang malutu ing kekatang lulutu. Mayna ing kekatamung kalang. O, sige, lage tana ing sibuyas. O, yan. Karitak mu pa mu ing sibuyas, sabi ku. O, ala, ala tanang akit sangkap e. O, ikit ku ne mu rugu keta, madili-dili ne mu. Siyempre, gogo taya, bakanta e ya maduluk. Yan, gogo, gogo taya mu. O, yan. Dapat e taya buring maduduluk, uring maiting kekatang lutu. Yan. At susunod, kabit tana ing kekatamung bawang. Yan, pangaritak mu pa mang sangkap tamu. Gogo taya, siyempre, ba yang e maduluk. Gogo, gogo taya mu, bakanta e ya maglasang mapait ing kekatang lulutu. Pelalu sanduk malati. O, pemurut ku la mu rugu keta rin e. Mapmu keng e ku apaglutu reng adwa tang tropa, uling damu, damu panal a. At siyempre, kabit tana naman ing pangmalakasang saba. Saba, baka naman. O yan, saba mackerel. Ita mung marating kebe tamu, uling e naman masyadung dakal ing kekatang ilutu. At gogo, gogo taya ken. Siyempre, pamiraswan taya, bakanta dakal ya. Yan. Akakit yu naman, malutu-lutu ya pa ing kekatamung tuna. Fresh na fresh ya. Anggang batya keng lata. At siyempre, e taya kakalingwan dinan betsin. Ajinomoto, baka naman. E taya masyadung pakarakal betsin, o potang mamuting la ring kekatang pakanan. Yan. Saktu mu. Ita mung magdinan yang ditak a linamnam. Ampo ini, pamintang wasak. Dinan taya naman ditak. Yan. Tsaka tana yalu. Bakanta manut ne itang lasa na ning Ajinomoto ampong pamintang wasak. At siyempre, lawen ta pa mu itang kekatamung liglugan a bulaklak kalabasa. Pansamantala, mga kawaw, ika no pang mangogo ken. At siyempre, o nya. O yan mu, ditak mu naman ing kekatamung ilutu, uling atlu kami mung mangan. Yan, pakaluglug taya, bakanta reng insektu, e la maglasa at milako la. O. O, nanu pa mu? Kabit tana kanyan, bakanta e na maglambat. Kabit mu ne, kalwa mu naman. O, tinalalage. Mewala ne sabo. Ay, kalambat na naman maglutu nini. Ay. O, yan. Kabit na mu rin pala. E mu na pakatiktik uling dinan mu pa naman sabo yan pinandit e. Yan. Akakit yu naman, mga kawaw. O, pota sumabi la reng rich kid kanyan, e da man kakanan nini. Yay kayung rich kid. Mag-bash na kayu mu. Bakanta dakal ku viewers, ampo pang ipaki-like yu nga rin anggang e buri. Masaguli ya mu naman lulutu ing bulaklak kalabasa. Kabukal na nini, pwede ne. At pala, kareng mekapanalbe kening video ta ngeni, paki-comment yu naman nung nanu lasa ing bulaklak kalabasa. Bakanta, abalu ku nung buri yu naman. At paki-comment yu na rin nung taga kono karin. Para nung malapit kayu mu, adinan da kayu. O, tsa, okay ne kanu. Pabukalan da niyang bagya. Keni fast forward taya, lutu na pala ing kekatamung bulaklak kalabasa, mga guys. E ku na rin pala video ing pamanyatang da at keni, mamangan na la. Dinatang no reng kekatamung tropa. Shoutout ulit kekayu, John Russell Salazar, ampo pa kang Jason Velasquez. O yan, pemiritu ku na la naman palang ebun itik. O yan pala ing place tamu, mga kawaw. O yan, makanyan kapresku ken. Salamat keng pamanalbe.